Ontomini Dominic. Eframingo korwa biticha rigoma. Mogakoria, onye kwamanyirwe, abande mbatagete komanya, Oyo tafadhali. noyo aroma ritima nyanganga korwa amabuko. Erinde oyo nyamaorito nerio omogaka kwakoboka korwa. Alice Makori korwa korwa Nyabiosi. Masimba Town Center and Square. Ekonda ari korwa Keroka. Muongeze volume. Esitondi eki korwa Chobiri. Rwena Moseti korwa Kankwana. Ineti egioto korwa amabuko. Egioto. Moraa Kennedy korwa amabuko. Consolata Peter korwa amabuko. Nyerere mwenye korwa Meroga. Emwari Nyabwango omontereba. Masumbuko Keroka Ichuni Nyabiemba. Olipo Omari korwa Gesicho. Rispa Moraa korwa Ekemuga. Ching'ana kemo korwa korwa Egesubao korwa Kera. Eriogi, eriogi moimoki igoro. Ebundi manoti korwa Keroka. Omwambo oyo are korwa Mangasi Salamu Club. Moraa J korwa Motonye Moki eriogi igoro. Mondesta Makori omong'ina bwa omorisia korwa Machoge Mogonga. Mondesta. Damari Seme korwa Korongo. Joel Otiambo ogoro chinsemo chia Kabosi Nyaribari achache. Original AB James Mogaka, Bumburia Boris, Bath Olbes. Ng'o otaigwa? Peter Nyansiemo Nyasae Friends. Mary Narangacho oye Kemera. Mogaka gaki teta otenene tafadhali. Omong'ina bwa egeticha Wilkista Gisairo Mbomeroga. Jacqueline Ondande nkoruka Kanyimbo. Etachiri korwa emesa. Moseti nyagaka korwa Kangwana. Stefano mwana wa mama Safi makao ni Pondeni. Dennis Ombogo Rusosera. Vivian Mabaro Mokungu Piko Rusosera. Gertrude Sabula Korusosera. Chief Anuri korwa ensemo chia Bogeche. Korwa bosio Nyagancha, echairman ye chiredio Omwenga Toel. Embusuro engiya nosoro korwa Bonchari. Nisirana chinsamane chiakirwe. Ogake Beki korwa Maranyi. Sibia Tigari Manchester United Rebecca Gesare korwa Egetuki. Mary Kay korwa Amabuko. Omong'ina Gatogo nere Simba enkungu korwa Nyabiosi. Eric Ogeswa korwa Manga Scheme. Ontomini Dominic korwa Entanda. Moriasi Mirumbi korwa Bogeche. Omwana bwa Arisi korwa Nyankororo. Nyaribari Masabe ekerua eye Gesicho Festus Iteba. Dibora Mausa. Dibora Mausa Diboma Mwembe. Sabasaba Nyang'au Osiemo korwa Nkororera Nyaribari Masabe ekerubo. Ongeri Mato korwa Water Supply. Entakana neya ababanda timochia nyinga chuba. Imone Poroko na Morini omogonchoro are Salamu Club. Eva Gesare korwa Bonchari. Naomi Edineti na Watombe. Obwetinga sino obwetinga junior motembe omogonchoro. Motangi orusaria omwalimu Jefferson Bosire korwa Magombo. Ebundi ye chieri ne store korwa Geteri Massive. Korwa mogweko chituka igoro MF2 Jason Onsarigo. Omwalimu Nyamwaro Bwokari korwa Masimba Town Center. Korwa Bomachoge Kerongorori 1% Thomas Bundi. Korwa Nyaribari Masaba omogogo nere Chiafu Giver Jackson Simanto. Oyio nere omogaka bw'Esikimu, Esikimu rogoro. Stockman the BPI gose amache a Sudan korwa magoro. Onari, Onibi, Ontiobe, koruria Ong'uti. Ong'ara aming'a chinsamuna chi'emeroka. Omwana moria ase Yosef korobiticha Massive. Marita maobo na efarini ya korwa mogumo. Miriam Andaya Simanto, Nyaribari Masaba. Onchweri original komo komo korwa Bonchari Gongo Salamu Club. Mzee wa kazi, rafiki wa jembe Francis Magata Masereti Nyaribari Masaba Ekeru. James Makori Okioyie Echenge. Magomo esauti y'omokungu. Sabini otiise okorometa maywa. Mwatache chinsemo chia igong'ana na Joseph Mwajuma egesusu egetuoni. Morris Muraisa Mchemenche Nyakerato Imenche Salamu Club. Eyomura kera betoenga kotichichera Nyaribari Church. Chinsemo nechia Getacho Mokubo nere oria Eroki Mai Mpondara. Aiga emotachete kenyorore esimba ende Musa akaribongo na noe. Obwega bw'obonyo korwa emenwa. Omosori bw'omochere Brian Abuya korwa Kijauri. James Ongori Kebira korwa Nyanchonori Salamu Club nomwana o Karenge. Justus Nyaoko korwa Omogogo. Tangi Twister, Furara Nyaosi Karama Koro Nyamwese Kamenyera Yasia Pamba Tusiro Karaka Nyori Bario Richino ase Omwesi Daniel Mandu bakogamba. Oramwatachire obwari chinsemo chia obwari Nyaribari Masaba nere best lady Jane Manoti korwa obwari sobe Diamond. Oyo nere bwenchosto ya kiamokama. Oyo nere Irene Masabu korwa Nyango. Maiso omosani bw'amasibiki korwa amaboko. Janet Gesare korwa Ganto. Efundi enge korwa Ekenyaru. Feliki Mogoti korwa Nyankororo omwana o Chuma omokogoti pi. Oyo Queen korwa Rianyoka. Keroka County, Masie Weekend. Oyo nerigagu ri'Esikimu korwa ri'amokogoti Gechauri. Oyo nere Councillor Richard Mutua iko kitu keroka naende moche toragere twensi. Egetinginye keng'aini keria oboundi kiagache embura egotwa egesoe mwaye. Egetinginye keng'aini keria oboundi kiagache embura egotwa egesoe mwaye. Gesoe mwaye baba, embura egotwa gesoe mwaye baba, embura egotwa gesoe mwaye, embura egotwa gesoe mwaye. Ege oyo nere egetinginye ekeng'aini Yusuf Ongere, Nyanchoka korwa Masaka SDA Church, Ichuni Ward, Nyaribari Masaba. Mwekire chinsemo chi'amatororo SDA Church nere Benjamin Omonyang'ono prrrate ensagara. Gender bosibori bosisenete msuri. Aiga mwaikire omochie o Ramasa, eye nere esimba ya Ramasa. Inche nomosani ndagima korwa Masimba. Damaris Msiocha korwa Keroka. Naomi Manyekero nekia Masimba. Nora Matunda egesirani gia kaka. Obotono ntobwa boitang'are nere Kaisancha gokorwa Kenyere boitang'are. Benjamin Masaa Chebilat. Musimulisi tongosengera. Getare Girls, Mainga Ronald gose hamsini hamsini. Omogaka Kerecha aria Michoki. Isaiah Omo Chelsea aka The Bruce from Emma High School Chitago as known as Chairman wa Chelsea Kids County. Keroka Massive omonto bw'okoboko. Chinsemo chi'etago makara nero ntire moseke. Rose Makori mogoro gaki omakori. Jabari Nyakamoro korwa Makanga. Etaya neya nyomba Elizabeth Yomoke korwa Ramasa. Mercy Eracha korwa Makanda. Martha Nyaberi korwa Kereri Nyakwerigeria. Jacqueline Moraa korwa Makanda. Esther Marahe Watermelon korwa Kichauri. Omochokoro Nyasinga korwa Motonyoni Masimba. Ane sweetheart nkiamokama nkorara. Naam, wasalamu alaikum. Wasalamu alaikum. Omwalimu ensagara korwa Ngoro Mwaga. Gideon Kegara korwa Bache Matobe boda boda stage. Mashiboa korwa Bosongo chiduka. Paulo Machabi korwa Karantini. Tyson Mosoti omosori bwe echae korwa Kijauri. Loko mong'onte bachela bwe sanitizer. Sakaria Makori Moginda korwa Basi Nyamaruma. Toronto Airport genene omochukuru bw'abasiani. Engineer Caleb korwa Nyantrogo ibere. Korwa Mabuko na obotu bwe Nyamarukas checkpoint. Kero kobwate Sabura Dickson okundi maaka. Ng'aya namayanda ababa Patrick Nyakuru Matangi korwa Matunwa Gesima. Momanyi Ben korwa Nyaura Busia. Omong'ina bw'amatunda korwa Kijauri. Grace Onchomba korwa esukuru Getare Girls. Grace Osiemo korwa Metembe korera ya Mamino. Jared Kaunga waunga ensemo ya Isoge nkomenera obosio bwane. Ensemo chi'Esikimu Manga, Matias Mogaka. Riroba ria Kenya korwa Manga Esikimu. Toto Oben nere Diva y'Esikimu. Tunafurahi sana kwa Kisii yetu. Kisii yetu mbele na mbele. Egende motwe. Naona tubwata masabiki yonsi. Kisii yetu mchu. Igoro. Iko nini? Iko kitu. Keroka. Wewe.